Lasi neli pathihek pensi pini labangso amei alamthe abang ethan ponpo. Isi alam neli kethan ponji lahelo. Ningkan 80, ningkan 80 Karbi Anglong arat, mate nelitum Inglong aso arat atum hemprek kelongle, hemprek kelongle pulo nangke nelitum hemprek kangchiu thektik labangso angdeng si pini arni ta chingtang bom nanglang. Lapen ke isi pangbar dam-i inut abangphu jongsi alangli mesen a-ok apran kali, mesen a-ok apran kali pulo tangte alangli ingnam bit haram kedam pen denglok kaprek kaprek kachesongdun nangji asongja abang jongsi abang arpu malong jongsi ilitum security mate safe ave pulo tangte ilitum kanahok mate ilitum iphrang ipang sami kachesong along keduk kesung kepho itum e-ok evi amek pen denglok pirthe to chechak nangkok tahai. Lasonsi amutpi ladak toklo, nanglitum la amek kethe pen theklonglo, Modi kevang, Ingti kevang, ketei hemprek kelongle amek along. Lasonsi ilitum hemprek kangchiu thektik adihu ilitum chethan nanglo ta ilitum a-ok along ke itum amek saidelo don atum. Lasi non kevangji 28 arni ilitum dak Karbi Anglong arat mate BJP atum akehai Narendra Modi aphan dak Loringthepi along chopha ponlo. Lasi la Loringthepi along akehai Narendra Modi aphan kachopha pon ke ilitum jongsi haladak Narendra Modi Prime Minister kevang along jongsi itum kedunlo, kedunlo pulo tangte lake ilitum ining kachitengdunlo don atum. Ining kachitengdunlo lapen ke ilitum hemprek kelongle amek kekru thektik alongsi non 28 arni abangke akehai Narendra Modi ke ilitum abang arjon along amek kekru thektik alongsi ingti nang-etaipo don atum. Lasi ilitum labangso ingti nang-etai kechechak kekru thektik along ke itum chingtangdun nang-elo ilitum. Ilitum kaprek akrong pen ilitum hemprek kehang kepalongji akrong ke chesongpon nangpo. Mepi arong, Bithung Rengthama a constituency arlo nelitum dak rally dolo, pen along kaprek pen ta vanglo, pen jasemet ke laso la tebok terei pinsi vanglo, suri pho bak dui bodi chetong. Oh, bang suri pho bak chetonglo. Lapen ladak BJP atum nang join dun-olo pini. Bang 50 bak do BJP atum nang join dunlo. Nelitum abesi besi pu ingtungte, ahok he alam ke ningje ingtungte jo. Lasi bang 50 bak ke, bang 50 pulote don 50 lo he. Nang join dun lapu le jo. Prime Minister kevang ke nelitum ning ke-oi athe ke lahelo. Ilitum ke autonomous state si hangbom, lasi nang inaugurate nangji autonomous state si, di, kalima kalang. Nangpiji pu ta pu-etlo ke. Constitution along ta tok-etlo ke. La nang ke inaugurate ji si alangli vang nangji. Ang non ke nang ke inaugurate ji abang ke, hala ilitum Karbi Anglong pen longri kep keche atum aphan kipi, lasi hala Bongo Sena atum aphan hala Uttar Borbil along kapethir tekangji nang ke inaugurate ji aphan si kevang. Abinong ke ne inaugurate pu alam ningjejedetji, nelitum chini, chalak ke latum. Seta halatum ka inaugurate ji nang apethirji aphan si kevanglo. Lasi nelitum Karbi atum ke dun nangne pu pu-i. Athema Karbi atum inglong arat ke dunlote chininedetpo bang la Bongo Sena atum keche atum aphan adet ilitum aphan nangkethir ra, hala kethi si nangkapethirji aphan si hala Prime Minister kevang anke ilitum kachinine atum a-richar dep dun thurongpo. Arong aning arong dun thurongpo. Lasi lason ke lake amethang kachipithi si aning karong kachipipo lake monit keklem nangne. Lasi labangso amei along 28 along, 28 arni hala Uttar Borbil along dun nangne pu kipu-i athe. Lapen choningrilo dun nangne lake. Election ke bong helo apot Bithung constituency along pen komat abang pu ansi, Bithung constituency ke lake nang non alangli Bikram Hanse helo kethurdunpo lake. Sir, non kevangji arni nanglitum ASDC pen kachingrumji angring do? ASDC pen itum chingrum ingtung-olo. Aphrang chingrum na chingrum nangji pulo. Lake achu ta neli ningjelo amat alanglitum pholadetlo he kabuji, kachini pholadet ma aning chithuret lasi. Non ta kaningjeji pene aning chithurong na pusi matha. Alanglitum hala NGO atum along dunrong, lapu jo. NGO ta kali pu ta pubom, seta NGO lo. Political party kalidet ke hala KJJCP pulo ne pilo ne atum ke. Lalu political party li. Political party lote non-government organization lo ke, lasi NGO pu pu-i. Anke NGO along kedun lote, halatum abang independent pen thurdun thupo, BJP a-candidate si mandun thurongpo, BJP si halatum aphan phusolaipo, to poisa to, tangka ta pidunpo, pehaidetlo te BJP alongsi dunrokji ke. Dunrok lote autonomous hang nangne, autonomous state hang nangne pusi ningje thurong lepo ke. Sixth Schedule pangtang nangne pusi ningje thurong lepo halatum. Lasi netum hala kachingrum le kesung thudet lahelo. Lapen nanglitum asong pen Longpan hai ning chethe dolang? Nelitum kachini Longkre nerkep ke haivekpo pusi itum chini. Ono amat netum pekpelang, ladak abang ajok aphan ta pekpelang. Oh, la pekdappo. Derdetlo. Derdetlo, labang nangtum chinipo. Nanglitum Angton MAC a-seat pen ta thur-etji tong chesik ma sir? Thur-etpo lake. Kethur-etji athe lahelo. Democracy ke di. Demos Kratos. Anke lake election thurthe te nangli ilitum aning kehang amonit ko-anlo kedo puke paklang thekthedetpo ke. Lahelo itum thurvek nangpo lake. Netum thang be kehai amat kecho pu akam kalidet ke mati di. Kam keklemji aphan ke ante. Lahelo alam abang ke. Ahok alam ke di. Lasi kadokave aphan assembly kachini aphan athek athek kan. APHLC long live! Long live! Long live! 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 J I Kathar long live! Long live! Long live! J I Kathar long live! Long live! Long live! Bikram Hanse long live! Long live! Long live! Bikram Hanse long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! Dhananjay Rongphar long live! Long live! Long live! Dhananjay Rongphar long live! Long live! Long live! Sarkiri Singnar long live! Long live! Long live! Sarkiri Rongphar long live! Long live! Long live! Rajen Timung long live! Long live! Long live! Rajen Timung long live! Long live! Long live! Samson Teron long live! Long live! Long live! Samson Teron long live! Long live! Long live! Rajesh Tisso long live! Long live! Long live! Rajesh Tisso long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Rong Asar long live! Long live! Long live! Karbi Rong Asar long live! Long live! Long live! Garo Rong Asar long live! Long live! Long live! Dimasa Rong Asar long live! Long live! Long live! Khasi Rong